Dihita poparan ni oputa Raja Guguk parpudi mahitan do dinalaw manupake asuhuton boru dot idebere do bere dihita namar donga tubuh parpudi manon Hola na balgado, na rupa bungo hepei, la roupa golibi. Hiya doi, lehoro tu barborui. Ape pada rumah. Mulya de marita saluk na diamu amanami do inanami amataraja do inatta sori pada di holong munai ya ka amang do inang dunga mangarare behami iharo romuna alai mangido ani dina manu pagi hamu kamang do inang salam komik ma tabae Ibu-ibu sing namanya Cici